Ada yang hidup. Wih, to bas makelo ngambil duduk, memang ijep-ijep. Wih, nak sebut awak, kok gambar lah dua-dua. Di kagus, buat taén lomba. Ya, juga jempol. Kemudian kami di ulang tahun muda-mudi ya. Yang ucapkan selamat ulang tahun untuk STT Sangu Merta Sanggulan. Yang ke semoga STT ke depannya lebih bagus dan kompak. Dan Dan untuk ketua STT yang baru, semoga bisa membuat STT lebih bagus. Sebenarnya sing nawang jadi ulang tahun muda-mudi. Dugané ajak coblong. Cep. Yang ini juga kan ya? Eh, cep dong. Di ulang tahun muda-mudi né. Aduh, kayak kadangnya dong nak tenggelam ya. Lu kadang hidup yang tuh apa sih? Ah, nak cang kayak apa nih? Yang kayak apa nih? Dia yang ini yang pokok yang bunga lu yang. Woi, taruh nyelip. Anu kada diulang. Ini masalah atma nih. Oh, saja udah cep. Dah, dah, apa buat situ, dong? Né surat né, surat apa? Eh, surat undangan. STT Sangu Merta Sanggulan lawak di Banjar, kan tanah yang itu. Nah, pemuda ya. Wéh, né apa jadi lemo gelem-geleman. Dan pidan belum. Cang pidan masuk. Tamatan FISIP, Fakultas Ilmu Santet, Ilmu Pelet. Sarjana kelauhan. Sarjana ekonomi, Bapak. Sarjana kelauhan cang, Bu. Juga dia, Mas, ya. Tang dasa, Bu. 28 kelauhan. Dua, Mas. Langsung anak putri. Ada ngoké gemuk, jiji, jiji, jiji. Udah napi kena mangku. Aduh, Cep. Niki samian banyaké tedun. Mau genep nyetan. Lupa nyetan senyak. Kema api nyetan senyak. Malah mercon senyak. Kéné apa mangkuné? Eh, kéné apa cecek, Pak? Eh, ngempu. Niki nak kelauhan tios niki. Menengké carané, Cek. Jam itu kelauhan. Menengké, Mama. Kalau sadar niki dia maka orang mantap semengan, no, kelauhan. Milu cara kelauhan. Kelauhan momokan. Kelauhan momokan. Nih, Pak, yang gede gitu, Pak. Usaha di lampu merah Tabanan, Pak. Cak, macet, macet, macet. Maju sidang, sampai sidang, mundur sidang. Saya bisa gigi atas sebenarnya. Saya paksa ke jongkrak, jedang. Wéh, nyetop bis, ané bo nyidang. Wah, lantang bis, eh. Akhirnya lantang. Baru mau kejong, dia cak dua numpang. Tegakan satu, dia dua, dua mesti numpang. Kami aja supir bis. Bis, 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 katun. Bisa ngundang. Undang anak ibu padang ini. Pakai ibu-ibu muda di durian tuh. Duri kan, taketek, taketek, set, dum. Tegak, tegak. Wah, di bis lan sing isi AC, lan sepi, jangan nengil. Ibu dah nengil. Semadi takon malunan ibu-ibu muda tuh. Di bis nengil, tapi ada jalan besik. Panak ya, leh. Alih nyebar malah nih. Oi, oi, oi. Dendek, dendek, nanti marah kakak yang sebelah lo. Dia ngeling kecekuk bong nih. Oh. Dia ngeling. Oi, oi, oi. Dendek, dendek. Dia marah kakak yang di sebelah lo. Kok kene ya, nih bonak cilik bangsat nih itu. Gede, gede, bener, kuping lapang. Woi, nyebelin lo. Nyonyok ni, nyonyok. Ah, nyonyok. Cang sing nolih. Berat sing nolih. Ibu tu nak malu, cang jam lah kaca. Ini lah awak kaca di. Bu, bu, ini kan kaca. Ngujang ibu ni. Kaduk deh, kaduk deh. Set, lut tu. Wah. Oh, yang salah, yang kalong, yang kalong. Bah, nyonyok anak ni. Caplok. Cot, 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 cot. Wah. Iya, cara bangkung nyonyok kita, Bu. Cot, cot, cot. Wih, nanti lewat ya, nanti kebencet satu putusan tu. Atau ni supir bis. Gas, gas, hijau kartuin. Kita di sana, udah pada beringkit. Wah. Ibu ini yang salah nih. Tak kasih kapak yang udah. Kapan ngasihnya nih? Terpaksa cang main numpang ojek. Hai, numpang ojek. Motor aku mati lu tuh. Kéné. Bukan jongkrak. Dia bicara nyaman, eh. Dicoblon, nyegan ge kéné. Cang kalah, iraga jadi. Bera nyambleng, sidang pelir. Ya. Mara. Kensut, kensut. Ngomongan jelék kéngkén. Ah, sing, sing. Biasa, biasa, kan biasa. Wah. Cang, cing ngomongan cang, usan. Dia nak dom lah. Tinggal. Cek, cek, tok, tok, nak lu, bocang san. Tahu, tahu ya. Demi, sing, sing, sing akhir. Demi, sing akhir sang yang setrum nih. Aja. Ijo nak ada mikan bedaja cang mesret ngelodan. Nah. Lu ada ngomong citu. Oh, lu. Baik bagi Anda, tapi menyakitkan hati bagi orang lain. Kita memang sama-sama manusia ciptaan Tuhan, tapi hati-hati kita ngomong. Sama nengken bener nih. Kita lihat dari jauh supaya kita tahu ujung pakalnya masalah. Ujang iraga melan apa pelih? Raja geruduk kema kukul bulus. Lu nak tahu apa-apa gitu. Kita lihat dari jauh supaya kita tahu ujung pakalnya masalah. Mara iraga kema, iraga menengahi masalah, banyak redah genggen carane. Cang gedeg. Ada genggen. Sebut tawang acara gedé-gedé kéné, ingetan namanya listrik. Sing bayar listriknya mati-matian lampu terang. Ah. Ingetan nak malu bayar listrik. Yo, ini raga pesusing gamelane. Eh. Bagus dong, buruk. Bagus dong, buruk. Yén ngajahin. Tolih ngajahin. Tolih nah. Sirahné bos sing nganti sing si bulu. Ngajahin. Muda-mudiné banyak. Dua banyak. Dua gamelané masak. Ngamelan tukang ngigel besik sing ramah. Waduh, opak-opak gitu. Cang sing opak, cang cuma ngorahin supaya ke depannya bisa lebih bagus. Oh. Aja, apa ben baju? Pih, bajuné setelan. Oh. Putih. Putih. Putih nawang certin putih. Ayo. Putih marti suci. Suci. Suci, lama suci pasti dhuwur tongosné. Dhuwur. Apa banyak putih kuning? Putih kuning. Putih, putih marti cuci. Cuci. Yang kuning, kuning beden siksikin aku. Sekali di Bali warna, ané paling menonjol warna ada telu. Apa kan? Badeng. Badeng. Putih. Putih. Merah. Merah. Putih. Putih. Ketelu tu ada masih artinya. Apa? Putih. Putih. Putih marti suci, suci. Suruh munyin cang usah. Ah. Merah. Merah. Merah marti berani. Berani. Sekali ya, iraga harus berani mempertahankan budaya Bali, tradisi Bali, pang sing rusak ja negara lain. Ah. Saja. Ah. Mana ada Berwibawa. Berwibawa. Waduh. Selama arti berwibawa. Ba tolih pecalang-pecalang, ijo ada dalan tolih pecalang. Onyong baju selem. Onyong baju selem. Pecalang baju putih. Men baju putih mangku kan. Ané kedua, Dua. Pejabat, pejabat pasti baju selem. Baju selem. Karena berwibawa. Ada masih selem ané betén. Apa? Kain belek. Dia. Yang tadi ngejak. Cuma ini ngejak. Asik. Berwibawa dan Berwibawa. Berwibawa dan belek. Saja. Coba nih, ja. Pemacangé pas Galungané. Oké. Aduh, barong. Barong belum itu nepuk kain belek sama kisik. Nah, karena tuh, Bu, selem artinya berwibawa. Berwibawa. Saja. Cang bisa lambat, bené. Engkén lambat, engkén. Tinggal, tinggal benehné jam semuri, Bang. Sudah saja. Upaya sulit jam 4. Ngigel jam kuda nih? 10.11. 5.30. Jam 10.30. Oh, 10.30. Ngigel jam 10.30. Di duri nganti bang, dia cang susah. Bang. Bang, nganti dia cang. Sing pentas-pentas. Lambat ngigel. Lambat ngigel. Di lampu merah Tabanan masih gara-gara warna masih itu. Engkén. Gara-gara warna. Warna apa? Munyin cang usah. Merah berarti berani. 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 Hidup lampu merah, terobos cang karena icang berani. Iya, lampu merah segar berani. Oh, sedap bener nih. Nenen malu. Uber, terobos cang. Ramai ke Mekah, kuri, polisi nanya kok. Orang Uber polisi. Nah, nak ketiga ada Uber. Ya. Ini nak di Padang Soekarno tuh. Kerja, kau nak negak. Oh, negak selem dengas tuh. Saja. Tuh. Kan itu Jawa Barat berpikir, cang. Engkén. Mené bakal rumah, bisa buang cang ngigel bulan. Saja. Dan muda-mudi dini. Mobil muda-mudi koné jani ulang tahun. Ulang tahun. Ané kekuda orang Cimsang. Tuh. Wah, ané ke-36. Ané ke-36. Muda-mudi ya ulang tahun. Ulang tahun. Saya mengucapkan selamat ulang tahun untuk STT Panggung Merta Semulan. Semoga ke depannya lebih bagus. Bagus itu. Buat jangan ke itu, ke di lampu merah. Ke Padang Soekarno. Padang Soekarno. Lu maksud aku, kayaknya buat polisi dong. Engkén. Kenapa kamu melanggar tata tertib lalu lintas? Wih. Masaut, Cang. Oke. Di mananya saya melanggar? Lawan kita polisi. Lawan, Cang, polisi nih. Di mananya saya melanggar? Ya, kamu sudah melanggar lampu merah. Bapak masuk pidan kagak dong? Masaut polisi nih. Engkén. Masuk buktiin mau bapak di polisi. Woi. Ini nyecah. Engkén. Sombong san lemone. Aja sing polisi mau kecak-cak. Nah, nah. Tuh, maksud gitu. Ini bo ora boyo. Oke. Keluar, karena dia lalu lintas. Oh, masuk dan masuk. Boy, bapak masuk di sekolah merah putih, merah marti berani, putih marti suci. Men merah, usan hidup lampu merah di jalané. Merah marti berani, nah cang berani nobos lampu merah. Cipelis itu. Nah, lampu merah. Ngelih. Stop. Oh, stop. Kok malah begitu? Ini apa kondisinya? Iya. Nah, tuh, Bos. Zaman di sekolah memang benar. Nah. Memang di sekolah memang benar merah marti suci, putih marti. Putih marti suci, merah marti berani. Oh. Ini apa nih? Apa ada teko nih? Nah, nah. Tuh. Baru jangan ngenget. Weh. Marah, Ci. Kenapa? Pang sing tahu, pang sing tahu ada di masalah nih. Damai kan, Bro? Damai. Oke. Tidak ada damai-damaian. Kamu harus saya bilang. Wih. Tilang, Cang, oke? Ah, tilang. Kena nyet, Cang. Oke. Nah, udah aja, Cang, kena tilang. Masih ulian masalah sepele kene, Cang, buang kita ke Sangulang. Tuh. Udah jangan kena tilang, 100. 100 jangan kena tilang. 100 jangan kena tilang. Udah bayar, Ci. 50. Bisa 50 bayar, Ci. 50 bayar, Cang. Ih, bisa kata. Polisiné yang bayar. Wah. Engkén ada. Engkén, engkén, kok bisa polisi, Pak? Pak. Men yo milu nutup, Cang, ci yo milu melanggar. Oh, saja, saja. Oh, nutup ya, ada. do pacepok. Halo, do, béh, jaman jani, béh. Kriteria jaman jani, béh. Cang éran jak gumi. Satu. Kriteria gumi jani, duk. Antik. Satu. Rerama matiang panak. Dua. Panak matiang rerama. Empat. Eh, tiga. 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 Eh, malu cang apa? Tiga. Cuaca tidak sesuai dengan kriteria yang kita inginkan. Empat. Betara main sinetron. Betara main sinetron. Aja. Ikan. Randoli jam 9 ke atas tuh sibuk betarané syuting Mahadewa. Syuting Mahadewa. Aja, sekali ida dané jani, demen nangkil ke pura sampunang ngaba pejati, sampunang ngaba canang. Apa, apa? TV 14 in apa? Ah, engkén ja uling jumah nyicil ke pura, langsung lega, langsung hidupan. Langsung nyinah channel ANTV. Ditu langsung betarané nyinah syuting. Syuting Mahadewa. Oh, jangan diantik. Jadi, wéh. Antik. Cang éran. Engkén. Mana engkén? Engkén. Wih, jani, béh. Antik, antik. Antik. Oh. Antik, Bos. Cang éran apa, Cai? Cang éran. Mau kan macam sih. Kawan. Kéné, banyak taro kéné. Sing rokok biasané. Ayo. Sing, sing rokok. Ayo, cang rokok. Bagus. Bagus. Oh, cara lo bagus. Do, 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 do nyemak gé ngerokok. Dah. Minum, minum. Ngéwék, do nyemak gé gitu-gitu. Dah. Ada nan pis alih. Pis alih. Aja pis ijo kan luung nah. Pis alih. Sangkai sekan, coba aja buktikan. Ada bisa ngerokok, ada bisa minum, ada bisa nyéwék. Kurung di kamar selama 1 bulan. 1 bulan. Aja. Ada bisa nyéwék. Ada bisa nyéwék. Kurung di kamar selama 1 bulan. 1 bulan. Ada bisa minum. Ada bisa minum. Kurung di kamar masih selama 1 bulan. 1 bulan. Ada bisa ngerokok. Iya. Kurung masih di kamar selama 1 bulan. 1 bulan. Bulan. Udah 1 bulan. Buka pintu nih. Buka. Ada bisa nyéwék. Ada bisa nyéwék. Réot. Dak. Buka. Mara pesu. Limané cenik. Limané cenik. Bongné cenik. Bongné cenik. Matané gedé. Oh, matané gedé. Mara ngentut doang yang dia menyentuh. Eh. Engkén cara ban wus. Kondén ada waktu jangka 5 hari, suba bangké. Wih, bangké. Itu enak. Demen nyéwék kena penyakit, penyakit cara jani, penyakit apa dah, nah? AIDS, gitu. AIDS. Ah, AIDS. Itu nyemak gitu. Ané demen minum. Ané demen minum. Buka dah, Cok. Buka. Basangné gedé. Basangné gedé. Misi ngomong beda. Oke. Wéh. Wéh, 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 ya. Jahit, nah. Ada bisa jahit. Bener, wéh. Wéh, wéh, udah. Wéh, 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 wéh. Itu maksud. Kondén masih ada waktu jangka 5 hari, ba bangké. Ba bangké. Ané bisa merokok paling érané, Cang. Engkén. Ané bisa merokok. Mara buka anu segar awakné. Oh, ijo, ya. Anu segar awakné. Wih, saya sing percaya anu segar. Adi ya, segar, anu segar. Bener ngaba korék. Hah? Siapa ngerokok sama korék? Hah? Sampai ada di Bali. Nah, orang bé rokok itu berbahaya. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Karena nak korék sebenarnya berbahaya. Masih ada korék, udah ngerokok. Oh, sih. Tapi ya, iya. Oh. Sekali ada hidup di Bali, bé. Dah ruwet-ruwet. Ya. Ci apa kayaknya sing tan jemak, Ci? Eh, apa? Oh, masak gel. Ada masa gitu-gitu. Boleh mimpi. Oke. Siap mau ke bar pulasané, pasangin, siap. Apa maksud? Tai. Ah. Tai maksud. Oh, tai do masa gitu-gitu. Oh. Adanan iraga ci nu masuk. Nu. Cang nu masih masuk. Nu. Apa, apa, apa? Apa kalihin? Oh, sarungé. Nih, nih sarungé. Itu yang sangat. Ci nu masuk. Nu. Ci nu masuk. Melajah iraga pang iraga dueg. Bo iraga dueg, uling ditu kal nyidang nyiriang iraga kal sukses. Sukses. Aja. Ci, di sekolahan pelajaran ané paling demen ci apa? Onyang kang demen. Onyang. Ah, men ci apa? Bahasa Inggris. Wih, sombong, eh. Eh, lamun ci sing percaya, cang demen bahasa Inggris. Tes. Tes, tes. Nek, men kema? Men kema? Ah. Kebo se. Wah, mau naik. Kambing se. Mau naik. Kebo kambing se. Wah. Nah, cara kanan bahasa Inggris nih, udah bahasa Cina apa main? Bahasa Inggris. Ah, ini, nah. Lelena, nah. Nah, nah. Apa sekarang? Today. Besok. Tomorrow. Sabtu. Tumpek. cara kliwon pasti. Wah, ah. Nah, né lén nah, sini. Né lén nah. Men dua. Tu. Satu. Men satu. Oh, satu. Satu, wan. Dua. Tu. Tu. Men nak sing apa? Tuara. Wéh. Tak mungkin men nak tuara tu sing apa? Man? Dimatiang. Ulian tuara nyidang di mobil, ulian tuara nyidang di umah, ulian tuara nyidang di salon. Ada bisa betul? Nah, bahasa Inggris nih. Bahasa Inggrisnya kéngkén? Dua, tu. Tu. Ara. Oh, berarti dua ara. Ulian dua ara, nyidang ke salon gitu. Oh, gitu artinya. Ara. Oh, cang ya, itu ara, ulian dua ara, cang nyidang meli mobil. Ara, cang nyidang meli rumah. Cang héran ya penonton ini. Oké. Tak, cang apa aneh? Ramé ida dané né. Ah, ramé. Bén cuaca jani tidak sesuai. Oh, tidak sesuai. Mendung. Mendung. Tepuk tangan untuk penonton. Belum ramé. Ah, ah. Aja. Aja. Untung sing hujan. Untung sing hujan masih. Lamun hujan. Engkén? Jelék ya hujan. Jelék ya. Ah. Hujan tu. Paling do hujan ah. Untung sing do. Hujan tu sing bani tuun jadi dén pasti jak ramé tuun. Ah, saja. Saja. Di. Nah, oké. Kira ke jada dua gén ngemé. Nyaman cina aja wén sih. Oh, cableng. Cableng aja mulane. Iya, aku juri. Bleng, bleng. Cang aja, Mang. Nah, gamelan, gamelan. Ada malu, ada malu. Bleng. Bleng. Di bidang nguluk-nguluk nomor satu, Cang. Nah, bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Nah, ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Oke, dia pasti benar. Limané dolé, bungutné dolé. Cai di bidang nguluk-nguluk nomor satu, Cai. Ah. Nah, sing ujan ya, mai. Mi lagi, mi, mi, Bang, mi. Gedé kolongné. Ujan mi nak lagi cibung apa, mi? Ah. Wah. Wah. Apa? Aduh. Nih, kadang-kadang setelah ini, lu ngebang nasi dengan kulitné ama. Musim apa? Né becai sing lah. Ngurah Bayu. Tuh, bang nasi tuh, sana lama. Nah, kebenaran cai jani. Kacang. Bisa, bisa. Nah, ngedeng, nih. Nih, begini ya. Nih, ah. Nah, Bang, Bang. Nah, Bang, Bang, ya, ya. Nah, gerak, gerak, cai, gerak, cai, gerak. Nah, gerak. Wah, di sini. Nah, nah, nah. Nah, jangan, nah. Nanti. Oh, nih, oh. Kados sih, kados. Aduh, lagi itu menang. Eh, banyak kan menang. Nah, lek, lek, lek. Oke, oke. Lek, ceng, lek. Ya, ceng. Ah. Nah, nah, perkenalan, ini perkenalan. Kenalan. Iken. Tuh banyak minta benci. Cukup, yang hitung, hitung. Oh, itu. Bukan tadi. Ah, tuh, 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 aneh banget. Banyak mintanya. Upin, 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 ya. Gigisan, Upin gigisan. Upin tuh gigisan. Dengan cara halus. Nah, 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 ulang, ulang, ulang. Nah, nah, perkenalan, perkenalan. Cing ujang main Pandawa dan Cina aja itu dan Edi. Nah, di mana, di mana? Nah, nah, perkenalan. Nah, di mana, di mana? Namanya. Apa lain? Ini, ini, sini. Apa, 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 apa? My name is. My name is. My name is, oh, my name is. Oh, gitu lah. My name is Ivan, Ivan, Ahmad, Ahmad, Ahmad. Eh, perkenalan merek baju lah, nih. Kenalan ada sini. Ijo cai kéné jani. Masuk. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, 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 ci jani. Eh, ayo, Mas, jalan di mana kami? Umat kemana? Kemana? Nah, kemana? Ten ci ningah radio. Ten ci ningah munyi kéné. Oh, daé, eh. Lah, langkur mata mana ya? Oh, nyinau. Kéné ditu, Mas. Oh, nyinau. Mau apaan, so? Oh, lé, bin, bin. Nah, nah. Ijo ci masuk. Ijo ci masuk. Dia nanya. Apa, apa? Apa, apa? Apa, apa? Kamu home nanya. Oh, eh, home pedangin gitu. Oh, iya, pedangin. Oh, pedangin home lah. Home, home. Nah, ci, jani ujang nih main. Mama. Apa lah? Mama. Maju dah. Ujang ci main. Ma. Ma, ma. Pengen menghibur dia jam bolone. Menghibur. Menghibur. Menghibur dengan cara kéngkén. Kéngkén. Apa gending? Apa gending? Oh, gending apa? Gendingan apa? Ada apa, apa? Gendingan apa? Apa, apa, apa? Oh, gendingan Lady Rose, gendingan Lady Rose. Ah, kéngkén apa? Nyén, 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 nem gendingan nih. Nyén, nem gendingan. Mana, Bang? Tuh, bon, nyén ané magendingan. Ané magendingan, nyén. Udah, jangan ngurukin cai, sing bisa-bisa, cai. Ané magendingan lagu tuh, nyén. Akang jering, oke. Nah, gending, gending. Malu mau gending, malu. Bang Duri. Am gending, ngalin. Dah, misi cara lagu ngenang iya, kan? Iya. Iya, iya, itu lanjutan, itu lanjutan. Iya, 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 iya. Itu. Itu lanjutan. Saya lagu, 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 lagu. Apa? Pak, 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 Pak. Wah, ganti seduk nih. Wah. Takut Cina, nah, apa? Mana yang malu gending? Eh, ci nyemang tari-tarian, ci? Nyemang tari-tarian. Wah. Ayo, Mak. Tarian apa? Tarian apa? Tarian apa? Tarian apa? Joget. Ayo, joget. Joget, joget. Joget apa, apa? Ganti pakaian, ganti pakaian. Pakaian joget, nyaman nih. Bisa. Tarian joget tuh nih nyaman. Bisa, bisa penabuh, nggak mau joget. Oh, bisa, bisa. Oh, bisa. Awas, saya salah coblos yang gamelan misalnya. Oh, ngasih, Ki. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah, nah, nah. Bo, bo. Bo, bo. Aduh, klub aja, bo. Nah, kenapa, nah? Mesti nyaluk kapan? Oh, nyaluk kapan? Ke depan. Nah, Bang, bo. Nah, tegak, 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 tegak. Duduk, duduk. Kenyal, kenyal. Cang duduk. Oke. Jadi, oke. Oke. Bang, sugih pikirin. Sugih. Dah mikirin. Dah mikirin bener-bener. Dah mikirin bener-bener. Ah. Lamun ci sugih engkén kaci mani? Eh, cang ngaé perhitungan, cang. Oh, lamun ci sugih, ci kal ngaé perhitungan. Eh, cang. Perhitungan bujang tuh. Mun cang sugih, cang akan menyumbangkan ané jak né miskin-miskin. Oh, lu, tuh. Mun ci sugih akan menyumbangkan untuk anak-anak miskin. Ah. Oh, lu. Ah, lu. Emang-emang. Emang-emang biasa gitu? Ayo. Man? Eh, cang garis. Oh, ngaé ci garis? Garis, garis. Angkat koné garis. Garis. Angkat koné garis. Oh. Entar mana ya, guys, ah? Hitungan ci bis menék. Hah? Hah? Men ulung dauhan. Hah? Danginan cang. Ané ulung dauhan, ané miskin. Ah. Ané ulung danginan. Oh, ci. Ah. Men ci kéngkén? Cang sing perlu ngaé garis, tu ci pamrih adané. Oh, men ci kéngkén? Cang sing perlu ngaé garis, cang tunga cang bis menék. Yén ulung cang lah. Oh, ulung ci lah. Lamun ci ulung bangsut. Ci kalau pamrih. Oh, ijo, ijo. Ijo lakuné, Ci. Nah, gamelan, gamelan, gamelan. Koné, koné. Beh, juara hebat. Oke, sekali lagi tepuk tangan. Mana ikan malu? Mana ikan malu menghibur? Cang kenyal, cang. Nggih. Punika lawakan tiangé. Semoga ida dané sareng sami seneng tekén lawakné. Tiga ada Parama Santi. Oh, santi.